Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsya amwe ma ateti ala meũleana na walany'o wa kwĩkĩa amũika vinya wa Machakos Youth Service, vala wathingĩlĩĩla kana eendeea na kũthũkũma kwaĩlya mĩkalĩle ya makili ma amũika kwĩsĩla kũmanenga ũtũĩka. Ngavana Wavinya aneena kĩĩ kyathĩnĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa amũika ma mbee 1000 kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kyemutheke, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla nake waneena kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Matuu, aiweta kana maũvundĩsyo ala meũtwaĩĩw'a mena ũunĩko mũnene kwa amũika aa. Mũandĩki witũ kuma Masakũ, Daniel Mwongela, nũkũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemutheke nĩwavũthĩĩsya vanene atongoi ma kĩũteti kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ ala methĩĩtwe mailikya maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa walany'o wa kũtetheesya amũika ũla ũnawambĩĩisye nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Ndaweta kana walany'o ũsu wĩna ũtethyo mũnene na ũunĩko kwa amũika aingĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, na ateti maĩlĩte ũlikya ũteti walany'onĩ ũsu. And I want to tell, and I'm sorry to say this, I'm a mother. My children are not militia. Watoto wangu sio militia. Wale viongozi, politicians, wanatembea wakisema, "Mimi ninafunza militia, nyinyi sio militia." You're experts. And tell them, tell them, you'll earn more money than them. Na hata hizo viti wako nazo, mtakuja kuzichukua. In the mighty name of, you're disciplined. You have learned a lot. Nyinyi mkichukua hii Machakos, na mjipange, mkichukua hii Machakos, Machakos itasonga mbele. You're a leader. When you go to the village, you're a leader. Be a good leader. Hata wale wengine wako huko, mnaona wanapotea, mnawalete pamoja, mnawasukuma huku, tunajaribu kuwasaidia. Si ni sawa? Ĩngĩ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamathangaasya amũika kuma imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi makatũmĩe nesa maũtũĩka ala makwatie imanyĩsyonĩ isu. Ndaweta maũtũĩka asu nĩmekũmatetheesya kwĩyaka kĩũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. I want to take this opportunity to congratulate you for 21 days at the Machakos Empowerment Center. You behaved well. What we are training you for was character and behavior change, social skills, discipline and patriotism. Nyinyi sasa mumekuwa Wakenya wazuri, si ndio? And I want to take this opportunity to congratulate all the 1,000 youth for not even dropping out. Hakuna youth hata moja ali drop out. Tulipomaliza hiyo stage ya kwanza, mkakuja stage ya pili. Stage ya pili was acquisition of technical and vocational skills for 3 months. Within the 3 months, mumepata skills za motor vehicle mechanics, electrical installation, food and beverage, hair dressing and beauty therapy, plumbing, tailoring, masonry and welding. Nĩ ũneeni ũla ũkwatwe mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, ndaneena kavindanĩ kala watambũka kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Matuu, vala waelesya kana maũndũ ma kĩsomo na walany'o ta ũyũ ndwaĩlĩte kwoneka ndũlĩkya ũteti, nũndũ amũika nĩmaendee na ũtetheka kwa kĩlungu kĩnene. So, sisi, I don't think kuna kitu ya militia, sijui nini, sijui nini hiyo watu. I think that is a petty politics. Na huyo nashindwa. Na hao watu nawaheshimu sana. Sasa wanasema militia, militia, militia. Hapa kuna militia kweli? Chief anaweza kaa mahali tuna train militia? Eh? County commander, county commissioner anaweza kuja kuangalia na kuofficiate kitu wanaita ati militia, militia ya kwenda wapi? So, nafikiri wangoje. Nĩ ĩtambya yĩla yakathĩĩwa mũno nĩ minista mũveani wa kĩsomo, Mwandu Consolata Mutisya, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma imanyĩsyo syĩ kĩvathũkany'o ala kwĩ ũmũnthĩ manewa certificate maithi ũthyũmũonĩ meteele kũka kwĩthĩwa na kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kana graduation. My name is Stephanie Chalo from Mutituni Ward, and we are in Chemutheke Vocational Training Center. I was pursuing event and DJing class. And I'm very grateful to Our Excellency Wavinya Ndeti for giving me the opportunity and giving other students opportunity to be here and pursue different courses. But the greatest thing that you have done in the life of these children is to teach them how to catch fish. They have left here with skills. You gave them food, you gave them everything. You gave them fish. But God is going to bless you beyond measure because you have shown them how to fish. Excellency, we initially took 1,000 students and none of them dropped out. They have completed 1,000 as they started. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.